a hong kia le tun huh. Hong tek pai toto hi ning la, tuni lesson hong hilhsak ding in ah, AY Mong hi in ah, i naupangte pen Nu Kim hi in ah, tun kikhenna thu ngetsak ding in ah Pa Pian. Ina sungtena tawh a nungtangte cing kepsak Topa Pasian, Topa, hehpihnate kicing in zingsang khua a pate nungtangna bek thei lo na. Tuni a Sabbath ni, kum nungtangna in a Sabbath school hunte, thusinna hunte kipan ta ding hi. Nangmah in Kha Siangtho nong hih manin pute in ah nuamsa in nangmah thu sungah a thuk lut thei semsem nuntakna ka neih theih nading hih hun sungah nong ompih a, nong kithuahpih ding uh in Topa Jesu min suang kong ci a, Topa Pasian aw. Happy Sabbath. Western Contour College. Lai ciang na pa, pa, Tuni a i sin ding lesson pen ei pau in bang kici a, Mang lai in Living by the Spirit ci leh maw? Kha Siangtho. Kha Siangtho nungta. Kha Siangtho nungta cih hi na. Galati a lian 5 neu 16 pan 25 sung teng pen i thubulpi hi mawk e. In Kha Siangtho thu tawh kisai in ah i kikup ding a thupi pen pen dinmun hi in ah, tua lote pen ama i bangci dih hiam, a mat a hiam, a kukana hi suak in ci na. Kha Siangtho tawh nungta cih ciang in ah, i tawh kisai in ah, i lesson ma in ci mai ni kong kei muhdan le tu lai-a Kha Siangtho nei kicite i gendan ci ni, Kha Siangtho i nei a cite i gendan le midangte gendan kei muhdan. Piangthak a kici ci ni, Kha Siangtho nei, Kha Siangtho piangthak nei a kicite in ah a genna le Lai Siangtho i muh i et teh, i pawlkhatte in ah piangthak ing ci in ah gen den, gen den tua khit teh bangci, Kha Siangtho i, ai hang Lai Siangtho sung taktak a piangthak cih pen ka zon a phawk pak lo ka hi tam bel thei lo. Ka zon hang mu khol lo ka hi piangthak cih lian maw. Piangthak cih bang om lo. Tua khit teh piangthak, tua khit ciang piangthak kicite, tulai piangthak kicite na gen teh, min piangthak ci a cihte pen piangthak hi cih a gen zong pen Lai Siangtho sungah om tuan lo. Ai hang Lai Siangtho sungah hih Johan a lian 3 a neu 6 sungah Jesu i zat kammal hoih ka sak mahmah. Suakkik na zang hi. Suakkik na zang sese ve. Tua pen tui le Kha Siangtho a suakkik cih ahi. Hih tengah piangthak le suakkik pen a kibang tawh a kibat hang a mal lian ah bang le gen ding in ah kilamdang na sakna uh om na guai. Piangthak le suakkik koi dan hi ding a kilamdanna mate. In ken hong gen suk pak leng piangthak cih cia bel kicing khin ta. Piangthak keng, a piangthak ten zong pen piangthak keng ci in ah a lungsim sungah piangthak hi ta, a kikhel ding om nawn lo, bang hang amau thei nawn lo. Hang suakkik a cih le piangthak i a kigamla, a kilamdanna. Piangthak i a kicite pen bangci, amau pen a piangthak, piangthak hi ta i cianga gei song hi ta. Hang suakkik cih cianga bangci, Topa Jesu kammal ah hoih ka sak mahmah. Suakkik cihte a zong khial tham. Na hong lek suak cil khat pen bel khial tham ai maw. A hong khang toto khial veve. Ai hang a gentehna a tu khang a thokikna, thokik ai ve. Tu tham, thokik, khial tham, bawl kik, hih kik kik, hih kik kik in a, tua ciang a tua suak kik ci-in a gei song nei tuan lo. Ai ve, a kilamdanna maw. Gei song nei lo in a, hong pai toto, hong pai toto in. Tua khit teh i piangthak a kicite leuleute, mi i piangthak cihte leuleu pen a bangci, gei song hoih ai ve. Amau le amau zong kithei lo hi ta ciang a hoih hi ta. Gentehna na, i thu Pharisee-te bang, genteh le, i thukham 10 khempeuh cing khin uh ei. Hih khin ta, kisap om nawn lo, kisap om nawn lo ta ciang amau a dingin a amau bangci a kipiansiatna uh om nawn lo. Ai hang tuate i mai-ah Topa Jesu hong kilat teh mu lo maw, koi ve, mu lo in thei lo in a. Ai hang Topa Jesu in bangci, hih Pharisee-te mai-ah mawh neite le khiahdomte pen vantung gam a lut ding hi ci mawk ai ve. Cih khat maw, i bang hi, no bang dan in na na sang uh hiam cih khat hi. Tua khit ciangin ah i lesson ah paisuk le hang in ah, hih lai mun ah Robert Robinson a kici pa pen bel, nidang in ah a neu lai ci mai ni, ama i khangno lai in ah a sia mahmah pa ci ni. A pa hong sihna hangin ah lungsim na lua in ah Pasian um nawn lo in ah Pasian kiang pan taikhia in ah zu dawn in ah a uh bang in ah numei khawng tawh zong tatsia gawp maw in ah hong om in ah, hi zongin ah, Josh, mi khat in ah hong piangthak ni maw, Josh in ah hong piangthaksak in ah, hong piangthak, tua thugenna zak ciangin ah amah pen bangci hong kikhel in, la ngaih pen ahi. Hong pai un thupha bulpi a cihte khawng mate i, ci dan in ah hong puak toto in ah. Hih lai mun ah i et ciangin ah Khristian nuntakna in ah piangthak ci dia suak kik cihna dinmun ah pen kum nih kinei, hihna nih kinei mawk ahih ciangin a suak kikte pen a suak kikna lamah ci mai ni, thahat lo zaw hamtang thei ci khat in ah, kei bang mu ngei, thahat lo zaw hamtang. Tua khit ciang, Sunday ni a pai le ah walk in the Spirit ci in ah Galatia lian 5 a neu 16na khat in nong simsak thei tam maw, ei lai in ah Galatia lian 5 a neu 16 khat nong sim thei uh dia. Ina tawh. Walk in. Ken kong cihna, Kha Siangtho sungah a gamta na gamta un, tua hi leh ci le sa lunggulhna a zui kei ding uh hi. Na zui kei ding uh hi. Na zui kei ding uh hi. Ci ai ve. Kha Siangtho deihna gamta un, tuate Kha Siangtho deih, Kha Siangtho tuna a tamzaw Kha Siangtho i ngette a kipan Kha Siangtho neih a kicite na Kha Siangtho pen bel power zang mawk ai ve, hih Lai Siangtho tawh kikaih diam maw? In Lai Siangtho ah pen tua ci lai, ci le sa deihna nialna, tua tungtawn a taptohna ci ciangin ah ci khat kei tel dan le no tel dan bang a ci diam ci khat maw? Tua khit teh hih lai mun ah en le hang, Deuteronomy Thuhilhkikna a lian 13 a neu 4 le 5 te ah bang ci, Pasian i lampi, Pasian nungzui ding, Pasian i nungzuihna sung pan pial lo ding, hong pialsak kamsangte mate i mangmante a om leh tuate pen bang ci, kithat ding hi ci. Tua khit ciangin ah Rom a lian 13, neu 13nate ah eite in ah hoih taka bangci siatnate tawh gamta lo in ah bangci le ei pau in bangci na hong sim sim. Zuham dawnna, zuhamna, numei pasal pahtakna le huhna, lanna, kilunggulh, kilungkim lohna le hazatnate sim loh, sem loh. Sun hun a i tat bangin eite kilawm in gamta ni. Lungdam ei, siapa Ni Sing in ah. Tua in tua khit ciangin ah a khat lai-ah pen Efesa a lian 4 a neu 17 ah bang ci a leh. Tua ahih ciangin Topa ading hong kia kei mahin na ngahsa uh hong sapna kilawm a nuntak nading uh hong thum hi. In Kolose a lian 1 10 te ah zong bang ci a leh. Hih banga thunget uh Topa adingin note a man nei-in nungta a, lam khempeuh ah amah lungkimsakin, a na hoih khempeuh ah gah na lah ding uh, Pasian theihna lamah na khan ding uh lampai tawh na kibang uh hi. Ina, tua i muhsuk teng pen, hih Sunday ni tawh kisai a, i kup ding thubulpi pa ina. Tua khit ciangin ah, lampi cih ciangin ah, Johan lian 14 a neu 6 ah Jesu pen thuman, nuntakna tawh khitte amah pen lampi hi ina. Tua hi leh tun piangthak tampi tak om, ei sungah zong piangthak a om kei leh bel a piangthak ding mai. Kha Siangtho site a piangthak ci kei ni na. Kha Siangtho sungah suak ding a, Kha Siangtho kimakaisak ding hi mah lo diam a tua guai si ni te. Tua pen no koi ci muh nai ua leh Kha Siangtho na koi ci ngaihsut uh hiam aw? Sia thu ngaihna, Malaysia, airport bawlna ka ngaihna. I pawlte pen a tam lo, thukham, thukham cin bo lengdeng. Kipiangthak lo hi, kipiangthak lo ciang zong kilawp lo, kilawp lo ciang la sak zong i kam pan bu suak i lungsim takin sak lo hi. Tua pen pianthakna i neih kei leh vantung gam tung lo ding ti ciang i pah lo hiam kei. Bang ci ngaihsut na lo hiam lo. Pianthakna i cih, piangthak ci dia suak kik ci ni mah tawh. Suak kik. Kha Siangtho tawh suak kik ci hi na. In Kha Siangtho tawh suak kikna no na life experience bang ciang a hiam? Hih a nuai a simsuk lai le hang i Paikhiatna lian 16 a neu 4 te ah, mana khiat in thupiak zui maw zui lo cih zetna in ah tua pen Pasian in ah a khambal ding uh tawmsak lo. Ni khat a, nisim a, a nek ding uh tawmsak se cih dan maw. Tua khit teh a le Leviticus Siampi Laibu a lian 18 a neu 4 te ah bang ci a leh ka thu my judgment ci hi ci mai ve maw, Mang lai te ah maw. Khat in nong sim uh dia, 14. Siampi Laibu a lian 18 a neu 4 na khat in nong simsak pak ding un, tua zong thupi ka sak a. Kha Siangtho tawh suak, Kha Siangtho sungah kimakaisak cih Lai Siangtho a kikum i teh tua Lai Siangtho matna teng simsuk le a man bang teng ci hiam maw? A lian 18 a neu 4 na. Ka thukhamte na zui pelmawh ding uh a, na zui pelmawh ding uh a, ka, Note in keima biakna lungna kipte sem un, ka thukhamte len un, tuate na zui ding uh. Kei pen Topa na Pasian ka hi. My judgment and keep my ordinance ci maw ka bek tengah. Ka cih ciangin ah judgment le ordinance hong cih lian teh thukham lian sang amah i kis bang ci te hia. Kei lak dan ah ka lak khial lian. Hih Jesu nasepna hih bang ci te hia. Siangthosakna lamte hih Pasian i thupiak Kha Siangtho bang hi. Kha Siangtho in mawh nei khat pen mawh nei hi ci-a ang khensat hong mawhsak hi lo na. Mawh nei pa pen bang ci tua khit teh a kikhel kik nading lampi pen Jesu ahih ciangin tua Jesu kiangah hong zuisak pen Kha Siangtho ahi tam ci khat maw, a kikum hi ni na. Tuate Jeremiah lian 44 a neu 23 na bang ci dan in na ngaihsun aw guai. Tua lai munah thupi ka sak pen mehal biakpiaknate tawh kisai a na piak man na khial. Na khialhna hi ci maw kai ve tua maw. Khial in ah tua Pasian thu na ngaih ding hi ci in ah ei lai in ah hoih takin sim ding hi tua pen. In. Gimnamtui hangin Topa tungah note na mawh uh a, a thu mang loin ama thukham zui kei uh a, a thukipte le a ngeina kualhsate zui lo na hih manin, tua na muh bangin no tungah hih gimna hong tung ahi hi, a ci hi. Tua hi mawk ai ve. Gimnamtui hang, tua pen khialhna hi lailai ve. A bang bang a hih Kha Siangtho i cih i a deihna bang hi ding hiam? In, tua ciang ka gen theih zel ah, Lai Siangtho bupi ah teh mawhna kawkna vive hi na, a hiang a kamsangte pen Kha Siangtho humop tawh lai a ngak hi mawk ai ve. A hiang, den ciang zong pai nin a huampi in sin suk nin, kikum suk nin. Ci le sa tawh, hih Galati sung pen a taktak a, Kha Siangtho tawh paina hong hih suk hang, sim suk le hang, ci le sa i zia le tong le Kha Siangtho i zia le tong hong meh suk ai ve, hong meh suk in ah, tua lai mun ah bang ci dante ai tam cia na idea a nei i om hia guai, hong kuppih nuam tua, ai ah, Jeremiah lian 44, 23 nate ah. Bangte. Idea nei bat lo maw. In tua ciang hih lai mun ah, pianthakna taktak pen bel mihing i hanciamna a pualam tawh kingah ngei lo hi ci mawk ai ve. In tua pen tua ei hanciamna, ei hihna tun a tamzaw ah, ei Kha Siangtho gai ci pen i muh theih pian ciang a hoih pian, gentehna in kiniamkhiat si mate, it si cihte pawl zong Kha Siangtho gah, Lai Siangtho ci ei ciang a gah hi cih theih lohna hong zong om tuan lo. A hiang lah a lehlam pan ah i mawhna a Kha Siangtho pen Lai Siangtho sung mah zong mawhna hong phawk, Topa Jesu in mawhna hong phawksak ding hi ci teh, tua pen zong lah Kha Siangtho mah hi pai teh, koi bangin ah ahi zaw tam. A tamzaw ah letkhan nop ka sak pen bel, ci le sa i deihna i zuih, mihing i kibawlkhat nading khawng den ciang zong gen ai ve, kipumkhatna Kha Siangtho in ah Tuesday ni tawh met ni maw, Nilai ni tawh, Tuesday ni tawh met ni na. Tua lai mun ah Kha Siangtho i lehlam ah ahi ci le sa i deihna hong gen ai ve. Tua ci le sa deihna a bang ciam ci, ci le sa in ah demand, ngen den, a huaihamna, tua khit teh, bang ci dih hia, kisiatna cihte a kipan, tua khit ciang kikhenna, selfie, ei bek kicihna cihte khawng gen in, tua khit teh Kha Siangtho leuleu ciang a tua tawh kibang lo in ah, thohkhia, thohkhia hi. Ci a ve i lesson in ah, i lesson a ten. Tua hi in ah, tua tawh kisai in ah, no na koi ci ngaihsut uh a le guai, idea i nei na, na kum na pu, na gen na pu na. In gentehna in ah, kikhensakna himhimte, khat in ah Pasian in tua ci hi in, kei bang hi pah ni maw, en thu mang khol lo cihte pawl. Ai hang gentehna in ah, ken kei updan a ka hi ai ciang a kei upna tua tawh hong ci mawk ding ah, Kha Siangtho i hong ci mawk leng, no na koi ci ngaihsut tam. Ai kei leh gentehna in ah, hih lai mun ah hoih ka sak khat hong gen bang ni, Ellen White lai-atna, Mosi makaihna le i Aaron hong gen in ah, tua lai mun ah Dathan te i khiatna tawh hong gen suk ciang a bang ciam ciam. Mosi pen Israel mite in ah stick lua, hi gega lua, compromise, a mite cih dan ci dek lo a ci hi ci mawk ai ve. Amau deihna thukan 12 hong paito uh teh, hong paito uh teh Topa Pasian in ah a gen teng pen bang ci, amau um lo ahih ciang a hih teng khempeuh si ding hi a cih teh, tua in ah upna, amau deihna tawh kituak ngiat lo teh ciang, tua Dathan te i khiatna i a kipatna a bulpi hi ci mawk ai ve. Ci le sa, tu zong en pai in ah amau a luahto ding pen bel, Sinai pan a San Tuipi lam kilehpih mawk. Tua pen hih pa pen mi hoih lo hi. Ci, Kha Siangtho deihna Pasian in a hoih sem hi ven. Tun Pasian deihna hi leh mi khempeuh vantung gam a tungsak nuam hi ven. Khanan gam hong luahsak lo ding maw? Ci-in uplahna ding pen tampi tak in hong pai tawh. Amaute in zong Kha Siangtho pen Pasian i vangliatna pen a mu uh hi ci-a a khete mual tungah upa 70 te in a mute lakah tua a lehdeuh teng pen a pai hi ci. Topa Pasian i sawl banga hong hi uh teh, Mosi in tua dan a gen teh, Mosi pen mi bang lo, hong suak mawk ai ve, hong suak in mang nuam lo, ci khat. Tua ka cih nopna ciangin ah, a tel hak veve dinmun ah ci ni maw, kip, hih lai mun ah, Kha Siangtho pen itna, lungnemna, cihte mate, i bang teng hih lai ah leh, i Galatia lian 5 neu 16 sim hi him dih ni, khat in sim dih uh, i thupi hi mawk hi na. Tua pen Wednesday ni a hong pai tua pen Kha Siangtho kha, a zah in itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migilna, hoihna, cihtakna, lungnemna, pumpi ukzawhna ahi hi. Lungdam e, a lian 5 16 pan 25 khat vei sim hi min dih ni, tua khat in sim dih uh. I pukpi ding ahih ciang tua a kim in om, Kha Siangtho gah lo zong om, Kha Siangtho gah zong om, tua a bul, a Lai Siangtho ngiat mah sim ni. 16 pan maw, 25 dong, hehpihna tawh khat in sim tak bo, a mun masa khat in. Halo maw. Galatia lian 5 neu 16 pan 25 dong. Ahi zongin note pen gamsa bangin khat le khat kikhuai in kha len cin na bek uh. 5:16 pan sim le sim. 5:16 pan maw. 5:16 pan. Note kiangah ka hong gen thu in, Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh utna bangin gamta kei un. Bang hang hiam cih leh ei pumpi ut bangin gamta lehang Kha Siangtho deihna tawh na kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin gamta lehang ei pumpi deihna tawh na kituak lo zel ahih manin, hih nihte gel a kilangpang ni lo na hi a, note ut bangin a gamta thei lo na hi uh hi. Kha Siangtho deihna bangin na gamtat uh leh thukham khut nuai-ah na om nawn kei uh hi. Tu-in mihing pianzia hong kitel a, tuate pen numei tawhmawhna, thangtatna, lanluat man a khialhna, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna le hehna, huaihamna, kikhenna, pawltuam lungsim neihna, enna, zukhamna le biakna pawi-ah zukhamna a kipan a dangte ahi hi. A beisa hunah ka hong hilh kholhsa bangin tu-in ka hong gen kik in ah, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatnate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, citakna, dikna le pumpi kiukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukham in bangmah cih thei lo hi. Tua hi a, Jesu Khrist a zui mite in a leitung lungsim pianzia uh le a leitung lungsim deihna khempeuh uh a phiat khitsa ahi hi. Kha Siangtho in eite hong nungtasak khin ta ahih manin ama hong sawlna bangin eite a nungta ding ihi hi. Kuamah kiphasak loin, khat le khat kiphin loin kuamah i kihaza kei ding hi. In Kha Siangtho gah le a gah lo ci ni, tua teng khempeuh mate, i huaihamna, a tamzaw a bel, a tangpi ah, eite, a tamzaw in ah, mi kim in ah, i a ne chet kibang lo. Pawlkhatte huaihamna, pawlkhatte zu nekna hi zongin ah, nu le pa mawhna hi zongin ah, i thanemna kibang lo hi. In ah, tua teng khempeuh pen bel ci le sa in deihna hi in ah, ci le sa deihna in i zuih leh ei pen ci le sa tawh a nungta. Ahi hang Kha Siangtho deihna in i zuih leh Kha Siangtho sungah a suak. Ya, tawm khat tung kei maw. Hello, hello. Hei, hih lesson na na ngai them kik un la, ken dotna khat hong dong ni maw. Tun, Galatia tung pai. A len kha lo in kuamah na ciah kei uh. Len kha limlim ding a ciah kei nuai maw. Lungdam sing na ci ding uh ci ni. Tun, tu lai lesson pen thupi mah. Mihingte tel hak. Mate, tel baih na sa lel lui gal Paul lai-a nop na sa lel lui a. Nop khol lo hi e, a tua taka nop khol lo hi a. Tua mana Peter nawn haksa sa in. Hih hang a biakna hi za a ka mate. Tun, tu na kong gen ding pen, a diakin tua i tunna pen ei ci le sa deihna le kha deihna i cih kitawmsak kei mate. I pumpi tungah kitawmsak kei ve. Khat veve, ei a kibulh lo a, mi a i bulh teh a nopna khat om mate. Thu kihilh. Nga ve nga le a hia. Kei a, ei a dia ka silun tua nak suk thak si ci dia en mai siam mahmah. Khat veivei la, en i tel loh manin maw. Tua hi taka dena i Lai Siangtho simna hong sim kik ding kai ve. I sim ma-in, i sim ma-in bang na theih deuh deih ka hiam cih leh, tuni a i lesson sim pen nam nih hi in ah, ci le sa le Kha Siangtho hi ven maw. A tangpi thu in hi a hong gen pan. Ci le sa le Kha Siangtho kilem a kilem lo? Kilem lo. Kilem lo. Kido aina. Kido. Tua le ci le sa pen representative ai ve. Kha Siangtho representative. Kusa a dingsak ai ve. Ci le sa kua? Kha Siangtho kua? Ngaihsun aw. Tun tu i Lai Siangtho hong sim ning, tua teng tawh na lungsim sungah na ngaihsun uh la. A taktak a i kua ci nuam hiam Paul in mate. Tua lakah ei kihel kha e, ei peng lo e. Maw, Sir Richard in ka na ngai aw, pen tik dong hi maw. Amah in lesson hai ka sim ve cha. Ci le sa kua hiam? Kha Siangtho kua hiam? Hih te bel kilem lo maw. A kilem lo na, nang le kei zong hong kihel khasak. Ei kipeng lo. Sim ni aw. Galati tun dena simsa pen sim kik ding. Galatia lian 5 a neu 16 pan na en uh aw le. Tua ahih ciangin kha in, kha in na nungta un ci ai ve. Kha Siangtho lampang a kusa kiu a a genna na ngai leu cin, kha in na nungta un. Tua hileh mawh dim pian ngei dehna na tangtun kei ding uh hi kong ci hi. Kha lamah nungta leh mawhna peuhmah kisukha lo ding. Khat maw, khen siset aina. Tuate i theih dingah kha kua, kha ci a gente kusa piu a gen hi, kua tang a gen, ci le sa cite kua tang a gen, amau tegel kido ci ven maw. Na ngai uh, 17na. Ahi hangin, a hangin mawh dim pian ngei lunggulhna pen kha deihna tawh kilehbulh hi ai ve. Kilehbulh, kituak lo, kithukhat lo. Kha lunggulhna pen mawh dim pian ngei lunggulhna tawh kilehbulh hi. Tua tegel khat le khat kido ahih ciangin, kido cih kammal pan. Mangmuhna a lian 7 sungah a kido khat om bel vantungah. Kuai? Kuai vantungah kido? Thei ni teh, mate. Thei na, vantungah kidona om kua le kua kido ai? Lucifer le Topa Jesu kido hi aw. Na ngaihsun aw, tuate lo lo, hiah en na suk lai aw. Kido ahih ciangin na hih nop uh na hih thei kei uh hi. Ahi hangin Kha in nang hong pi leh thukham nuai-ah na om kei hi. Thukham nuai-ah na om kei hi. Ciate thukham kul lo ai dia. Ngaihsun sin aw leh. Thukham nuai-ah om lote thukham kul lo maw? Gentehna in, hi America thukham nuai-a om i cihte pen speed limit, brake teng khawng ahi ve. Kei bang tua tak thukham nuai-a om khinkhian kai ve. Ka leibat ding pia thei nai lo. Andrew ka pai uh a ka tapa pa tawh pai to. Aman hawl hat lua, 90, 75 ding pen 90 val a hawl, lawm hat lua. Khiam ni ve, ci ta leng, khangno hi siksik maw. Ka nu a mei hong tang, mei hong tang in, lawmpa zong hong excise off sam, ticket a ngah masak na pen ahih ciangin, tuate ticket ngah ta, a ticket kei piak ding hi ta, 150, ken ka sum bawm ah koih khinkhian, tua pen, pia ding ci-a pia nai lo lo teng tawh a ticket mangsa. Tun cimawh kei, ticket pia nuam lua kisa, ka piak dan ding thei lo. Ka innkuan nu in police office a va pai dih ve. Police office a ka om dih ka dot teh, police office a na pai hang maw, thei kei ung ci ziau ding. Tua sang tua lai, tua lai ah court a va pai na ciau bang aw. Ka gen nop pen bang ai, thukham nuai-a om leh thukham nuai-a om lo. Hih lai-ah bang na ci, Kha tawh, Kha in nang hong pi leh thukham nuai-ah na om kei hi ci ai leh, thukham nuai-ah om lo cih teh, thukham om lo maw? Nak om. Thukham palsat kha i hih ciangin thukham nuai-a om a ci ai ve. Tua ahih manin mi tampi takin Paul kammalte zong thukham beisak nik ne. Na ngai tu hiah. A neu 19, tun ci le sa deihna i cih kua a gen nong kai ve. Mawh ding pian ngei, a neu 19 pan. Gamtatna telh nop mahmah hi ci zen ahi ve. A taktak a tua pen ci le sa deihna pen kua hiam telh nop mahmah hi. A man sian piak. Tuate maw, numei pasal paktatna, siangtho lohna le hukna lanna, milim biakna le bumna, muhdahna, kilem lohna, hazatna, hehluatna, angsung khualna, kilungkim lohna, kipawlkhenna le enna, zukhamna, uangtatna le tua bang nam khempeuh ahi. Tua bang nungtate in bangci Pasian gam a luah kei ding hi ci-in kong gen hi. Pasian gam luah lo ding teng kua ahi? Mate 25, Topa Jesu in telkhial mahmah mate. He, no ka vei lamah omte, hi ka pa i pa, dawimangpa le dawite hau nadinga a kikoih hell sungah pai o ci ahi. Ngaihsun aw, vantung gam ngah lo dingte kua pawl e? Vantung gam ngah lo dingte kua pawl e? Dawimangpa pawl. Na ting gen lo hang, dawimangpa pawl ahi ve. Dawimangpa ahi ve. Ci le sa deihna ong guan. Ci le sa deihna ci-a, ci le sa le kha kido hi a cih teh, Jesu le dawimangpa kido ahi ve. Tua lakah nang le kei kihel in hih ong simte a i nuntak khak leh dawimangpa makai a a teel i ve. Nang le kei ong kihel e. Tuni a kha, tua khit teh i lesson hi pa pia kik ning. 22na, en lecin, kha ong gen leuleu. En lecin, kha gah in ci ahi ve. Ki-itna, lungnopna, kilemna, thuakzawhna, cihna, hoihna, muanhuaina, mi itna le pumpi ukzawhnate, tuate kua ahi? A tomin na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh na Pasian it inla, na pumpi na it bangin na lawmte na it in, a cih hih teng khempeuh ah kihel. Tua kua a le? Ngaihsun aw maw, ngaihsun aw maw. Topa Jesu ahi ve. Hihte a langpang ding thukham khat bek om kei. Khrist Jesu a ahite in tua mawhdim pian ngei deihna le lunggulhna teng tawh kikilhlum zo hi a, teng tawh a kilhlum zo hi a, taktak a Topa Jesu hong sihna tuate hang. Kha hanga nungta i hih nungsang kha tawh kalsuan khawm ni. Eite khat le khat kimisak, kihehsak, ki-entei ni. Hiah i theih ding ka deih mahmah a tomcikin tuni-a i lesson sim pen ci le sa le Kha Siangtho kido, kilem lo, tua tegel pen in pawl nei, pawl nei. Ci le sa deihna makaipa in pawl nei. Ci le sa deihna a tunga 19 pana kipan 21 ciang sunga i kihel leh Eva banga en gul a teel i ve. Kei zong si nuam ing e, gupna ngah nuam keng e a ci i ve. Kha deihna ahih leh a nuai-a teng Topa a le, Topa Jesu a le dawimangpa kilem ngei lo, kido, tua lakah nang le kei zong kihel kha. Tuni-a i lesson. Lungdam e, siapan a kicing takin a nguk sia ciang na. Tua ciang Monday ni tua meh kik ni maw. A taktakah Khristian te nuntakna hih kidona a cih pen, kha tawh kidona a cih pen, mi cia bangci dia kawksang. No i nuntakna thei keng, kei nuntakna le hih lesson ka telna pen ei sung ahi ve, ei khat ciat ahi ve. Hi a pa tawh hi zenzen lo. Ci le sa deihna, nang i deihna na zuih ni pen nang pen bangci, Satan a. Kha Siangtho deihna na zuih leh Kha Siangtho a hi na. Tua ahih manin a mi tangpi a group in a om tawh a kibat sa bang tua sang na individual kei sungah na Khristian nuntakna hiah lesson a ten bangci hiam cih leh pawlkhat in hih Kha Siangtho tawh nuntakna tawh kisai in na nam nih in zang khial hi ci. Pawlkhat ten a society pan na amau pawlkhat na pan na tuate khempeuh kipaikhia ziau, amau le amau. Tua hi kei leh amau in a Kha Siangtho i khel ding ngak ziau hi ci mawk ahi ve, tua pen a nih in khial hi ci. In, hih Kha Siangtho i den a ka cih mah bang suahkikna, cihnopna lung a pen bel, mi kawk in, siapan tua cin, ahih kei leh ken tua cin, cih sang nang na theih ding ahi ve. Khristian khat in na theih ding ahi ve. Mate, Kha Siangtho nasepna le ci le sa a kisel zia, a kihih zia. Ei pen pum nih ahi ve. Kha Siangtho suak i hih hangin a ci le sa mah a nungta hi ve mate. I cih pong hangin a tua pen gentehna dan in i kha pumpi taktak lo kimu lo, i lungsim hi mawk ahi ve. In kei bang, gentehna na zate lungsim thei ka hih leh Kha Siangtho in hoih lo hi cih hong lah khit a kipan zate nawn lo ding pen bel, tua pen bel ka do ding ahi ve. Tua teng a pa hi masa lo na, kei le kei a kido hi mawk ahi ve. Kha Siangtho nih hong kituh den, nih hong kituh den hi na. Tua mah bangin Paul in a Rom a lian 7-na te khawng ah tua kidona, Rom a lian 7 a neu 14, 24 te i sim pak deuh buai tua teng ah gen zo. Rom a lian 7, 14, 24 te a mate. Tua hi na, siapa gen te zong amah tui, amah i muh dan tek maw, ang tua kei gen lo pen kei sunga om le no sunga om kibang ding hi zia. Deihna na nial kei a i hih leh ei teng khempeuh pen a mansa hi zaw. Maw, Kha Siangtho a suak i teh khial lo cih peuhmah om lo ding, kicing pah lo ding, a hang puk thei tham hi, puk thei tham a ci nuam, kei muhna dan maw, puk thei lua, a hang damdam in a, khangto in a, vantung dong, i lesson in a, vantung dong hi ci ve. Tua ciangah ei a piangthak cih pen a kammal a Jesu kammal hi lian lo in a suak kik a om dang lo hi cih pen ka deihna bulpi kong, no na tua ciangah ci hiam. Rom a lian 7:14 pan 14 te sin ni. Paul zong tua lai munah ama i ci le sa i a kido zia mate a sungah ci le sa le Kha Siangtho kido zia kha pilna tua a thei cing hiam te maw. Hong sim pak lo kha tin tua i Rom a lian 7:14, 14 na te a. Tua ciang hih kidona sungah kuamah a pek peuhmah lo maw. Nisim a i do ding a om kuamah kicing lo, vantung dong a kido ding ahih manin nang le kei i do, bangci dia, nang le kei tiu ding hi lo zaw in a, nang sungah tiu ding nih hi zaw ei maw. Tua kong kuai pian lian pen nang sungah tiu ding nih om, koi na zui a. Tuni in a, gentehna in a, kikhawm zaw ding ka hi a, lum zaw ding maw, ahih kei leh Sabbath ni na semsem ding maw, ahih kei leh na sem lo ding, Pasian deihna bang a hi ding a om ding maw cihte. Tua khit teh, gentehna in a, bangci ding hiam, i tate i hilhna a kipan i pau ding nangawn zong pen om maw. Kei no zong thei nung ing, na ki-awi khol lo om hi lo hiam ante, i ki-awi khol lo. Tua ci kei leh, ahih kei leh tua nangawn zong pen ci le sa i ki-awi lo sang kha lamah Lai Siangtho a gige thei napi, ni lo ding hi napi ci thei napi na ka zuih lo mai ve kei bang ka khiat tam mahmah. Mai lamah zong khiat lai ding hi lai ve. Hong sim pak, i sim pak deuh guai het na tawh. Rom a lian 7:14, 24. Lai Siangtho. Kha ahih leh kha lam thu ahi lam i thei hi. Ahi hangin keimah ka kha mi kei a, mawhna ah sila banga hong kizuat ahi hi. Ka hih nop pen ka hih kei a, ahi hangin ka muhdah pen hih ka hih manin ka hih pen ka thei tel. Ka hih nop loh pen hih ka hih leh thukham hoih hi, ci-a thukim kim ka hi hi. Tua hi a, tua banga a gamtang pen kei mahmah hi nawn loin ka sunga nungta mawhna ahi hi. A hoih bawl ding ka lunggulh hangin bawl thei lo ka hih manin mawhna a ding keima lian ngei pumpi sungah a hoih bangmah nungta lo hi, cih ka thei hi. A hangin kei hihte a hoih ka hih nopte ahi kei hi. Hi lo hi. Ka hih nop loh a siate ka hih den zaw hi. Tu-in ka hih nop lohte hih ka hih leh a hih pen kei hi nawn loin ka sunga nungta mawhna hih ahi hi. Tua ahih ciangin hih thukham in nasem ahih lam ka phawkkhia hi. A hoih ka hih nop laitakin kei tawh a om khawm den a gilo a om na hi mawk hi. A hangin ka mihinna laigil ah Pasian thukham ka lungkimpih hi. Ahi hangin ka pumpi nate sungah thukham dang khat nasem ka mu hi. Tua thukham in ka lungsim thukham do a, kei pumpi nate sungah, mawhnate sungah hong koltangsak hi. Hing ging na zen ing e. Hih sihna pumpi panin kua in kei hong honkhia ding hiam? Topa Jesu Khrist tungtawnin Pasian tungah lungdamna om ta hen. Amen. 25 dang sim suak kan lungdam e. In ci ai ve, ka ci nopna ciangin ah, i do pen mi khempeuh a do a theih kei le bel a man ai ve. Na mi a hi lo, tua pen mi a hi lo, nang a maw. Nang sungah a kido nih om den hi. Tua na do lam na theih kei leh a thei lo a Satan hong meng hi ziau ve, hong meng. Cih nopna ciangin ah ci le sa tawh Pasian kimu zo lo. Pharisee-te zong deihtak a hih teh meng lua kisa, Topa Jesu in cinate ci, siavuan kisam pek hi ci ziau in amau teng paisan hi. Ahi hang amau i palsat bang hiam cih leh huaihamna cih khawng palsat lo tham bangmah. Cih nopna ciangin ah, ka cih nopna ciangin ah nang le kei pen kicing lo in ah, tua kicin lohna pen kua a hi lo in ah nang sungah ci le sa le Kha Siangtho kido den hi. Tua in i khantoh ding pen vantung dong khangto ding. Tua ciangah ei a ken den a ka gen a piangthak cih pen a kammal ah ci le sa hi bangci dia hong meng tawh kibang sa hi. Born again i cih pen Topa Jesu kammal a pen zak lo. Man te tam maw ci khat mate tua hi na suak kik cih teh tu thi thei khangkhang khangkhang, khial to khang khial ta leh puk teh puk ta leh tho teitei puk ta leh tho teitei in ci dan in ah Lai Siangtho le Pasian kammal tungtawn in ah i muh dan le i theih dan a kihawn dan hi hang. I hun zong cingta lawmte tun teh a kikhak lian dia i teh i tawh kisai in ah no personal in ah bang ciangin ah na mu diam? Den a Paul i genna amah bel aman zong tua teng na sin to maw, ei sin bang lian ei mi siangtho Paul pan Paul in ah tua mah bangin ah ei zong nisim a tua teng tawh a tu khit phet hi na i deih zawkzawk ka piang nei lo. Hih teng a i thusinna ci le sa deihna ahih kei leh Kha Siangtho deihna hi ding hi cih thu ahi ve maw? Kei nuntakna ka pian ciangin ah ci le sa deihna lamah om kisa lo kai. Tua pen a hong kom bang i lesson bang ciam ci le ci le sa a suak kik ci teh ci le sa a tamzaw hi ta hi ve maw? Ahi hang khang din ah a sawtsawt tei khan teh ci le sa hong sap ding no hi hen ke ban. Ahi hang leitung i lesson bang ciam ci le i pumpi a kikhel mateng ciang le nuntakna pumpi tawntungna pumpi dongin ah a khangto ding hi hang ci. Tua mateng pen siap si tuan lo om thei hi ci khat. Bang hang hiam ci le i et teng in ah Mosi zong siap si tuan, bang ci le ci le sa khat Pasian thu ang hi khia lo maw? Tate Elijah cite khawng dong na om veve. In ah cih nopna ciangin ah gen lai lo. In ah. Kei le kei, kei le kei nuntakna ka pian ciangin ah Kha Siangtho kei le ci le sa hi ding ci ahi ve. Tua ciang kei nuntakna ci le sa hi ding ci kitel kai ciangin ah ahi lo in ah, mite mawhna maisak zo lo. Ahih kei leh mi heh nading khat peuh, mi lungkim lo nading khat peuh pau ziauziau thei khat ahi ve. Ahi zongin ah tua thu pen khahsuah lo in ah Pasian hehpihna mah lamen a nungta kik ding in ah kei pen a ciam khat tua maw. Tua ciang kei bang ka phawk, ka gamtatna khempeuh pen mawhna hi cih pen ka phawk a bang hiam cih leh, tu-in ah mah zong bang ko Sabbath hong tang theihna lawmte kiangah kicuan nuam pen ka laisai hi dek lo. Mawhna hi dan. Ka kut ah zong a ngau mai maw, lim ahi veva khawng hi te maw. Tuate Pasian mai-ah kei bang ka, tuate ka hihte bel ka khitui a luang ai ve. Sodom le Gomorrah te i api mah kai ve. Le le na maw kei i hihna pen ang kei pusuak thei lo. Ka hih thei bang ong ho no Topa ni khat mite nong ho na cih pen kei i hih thei bek hi. Tua mah bangin ah ei teng khempeuh pen a mang hi. Satan ong menna te i muh theih nading ah thu ngen ni. Kei sungah, nang sung, kei sung ka cih ciangin ah kei takpi maw, nang zong tua mah hi teh, ci le sa kinungta maw hi. Tua ahih manin ah vantung tun dong i khan ding hi. In ah, Pasian in ah a telsiam ding ah thupha hong pia hen ding lam ei.